Oke, assalamualaikum, salam sejahtera. Kembali ke video pullback forextrading.com untuk update analisis pada hari Ahad lepas ataupun tengah malam Isnin. Oke. Jadi plan minggu ini sebetulnya adalah buy, tetapi pada hari Isnin market di kebanyakan pair berlaku gap. Oke, untuk GBP USD sendiri juga ada gap. Oke, kalau buka dekat H1, gap tersebut berlaku di sini. Tetapi tidaklah sebanyak ataupun sebesar pair-pair lain yang mempunyai gap. Jadi GU ni ada gap. Price dibuka tinggi kemudian mengukuh sekejap sebelum jatuh menjadi downtrend. Kalau tengok H1, price begitu respect moving average 20. Bagi yang ingin tahu moving average yang digunakan di sini, moving average 21. Jadi selepas price break moving average, price terus bounce di bawah moving average ni setiap kali ia menyentuhnya. Jadi plan asal adalah buy. Sebetulnya adalah buy. Dan saya juga telah explain kenapa pilihan buy dibuat. Tetapi jika tengok di sini, hari Isnin closing sebagai rejection. Dan rejection tersebut tepat di bawah resistance area sini ataupun number genapnya 3200. So sampai ke area ni kemudian rejected. Ada shadow panjang di sini. The next day, hari Selasa, price drop. Drop lebih jauh dan mengatasi 2 hari sebelumnya. 2 hari sebelumnya, dan ini satu formasi candle sell actually. Dan jatuh di bawah moving average 21. Jadi kalau lihat di sini entry sell dibuat. Dan reason untuk sell tu tidak lain tidak bukan sebab price yang sudah pun berubah kepada downtrend sebab close di bawah ni. Jadi secara tidak langsung pada hari Selasa ni memang sudah invalid untuk buy. Sesiapa yang buy tu wajib cut loss lah. Tidak kata yang semestinya akan sentiasa tepat. Sebab analisis saya juga ada kesilapan di sini, tetapi kesilapan tersebut bukanlah silap sebab membuat trading, tetapi ia cuma satu kesilapan analisis di mana menentukan arah tetapi berlaku reversal. Jadi analisis tersebut sudah menjadi invalid. Sudah jadi invalid. So pada hari Rabu, hari Rabu dimanfaatkan sepenuhnya untuk membuat sell trade apabila trend kembali ke ke haluan asalnya, iaitu sell. Di mana berlaku sedikit retracement. Ini dia Isnin, Selasa, Rabu. Rabu ada sedikit whipsaw di mana price jatuh dan rejected. Kemudian buy dibuat di area ni sebetulnya. Tetapi apabila price drop dekat area ni, memang kena cut loss lah. Memang kena cut loss. Jadi entry sell dibuat apabila price memberikan signal, signal sell dekat sini. Jadi apabila price jatuh ke area ni, entry buy di cut loss. Dan diubah kepada sell. Kalau lihat di H4 sebetulnya, kalau ikutkan time frame ni, sell area dia dekat bawah sini lah. Tapi jika mengikuti H1, entry sell boleh dibuat di area-area sini. Jadi sell dibuat pada hari Rabu. Pada hari Rabu, dan masih valid sehingga ke hari ini. Di mana semalam berlaku kejatuhan lagi. Lebih 355 pip. Dan tadi ada cubaan untuk break. Tetapi close sebagai rejection. Ada 3 rejection di sini dan berakhir dengan kejatuhan di situ. Jadi untuk GBP USD ni, plan buy adalah invalid. Telah terbatal sepenuhnya, dan plan buy ditukar kepada sell. Dan kalau lihat di sini, ada support area di sini. Bertarikh
Oktober 2019, dan ini ada kemungkinan jika price masih meneruskan downtrend, jadi ini akan menjadi area untuk sasaran berikutnya. Okey, dalam lingkungan 300 pip. Okey. Jadi kalau tengok dekat candle weekly, okey, weekly pun dah sampai di area sini. Okey, previous support, okey, pernah break, pernah reject, break lagi, okey, dan dijejak semula. Jadi untuk next week, okey, untuk next week walaupun agak terlalu awal untuk membuat plan ni, tetapi memandangkan hari ni sudah hari Jumaat, jadi closing akan berlaku tidak lama lagi. Okey, hanya ada beberapa jam lagi. Jadi perhatikan candle ni. Okey. So untuk next week plan kita adalah sell, tetapi dengan satu syarat, di mana dekat daily ni, okey, sekurang-kurangnya dekat daily ni mestilah berada di bawah ni. Okey, mestilah di bawah ni. Sebab jika price berada di atas, ia lebih kepada buy, walaupun candle weekly sini memberikan hint kejatuhan teruk pada minggu ini, tetapi problemnya di situ di atas support area, jadi ada possible price untuk naik membuat correction. Jadi jika price naik, of course di area sini, okey, ini dia area terdekat yang akan jadi potential resistance. Okey, dan ini adalah potential support. Okey, jadi untuk ni masih boleh hold lagi sell ni, sebab untuk apa ni, price ni melakukan reversal, kita boleh lihat jika rejected di kawasan ni. Okey, area dia 1.2510. Okey, 1.2510, atau kalau nak genapkan, okey, bolehlah setkan 1.25. Okey, secara genapnya 1.25. Jadi jika price ni masih boleh break di bawah ni, closing dekat bawah dan bounce, jadi kita akan lihat ada kemungkinan price ni turun ke area support di sini. Okey, jadi apakah yang membawa kepada kejatuhan ni? Okey, actually dalam minggu ni ada satu emergency cut rate, okey, dibuat untuk menstabilkan ekonomi akibat dari panik pasaran akibat penyebaran virus corona. Okey, cukup mengenai GBP USD. Kita lihat pair lain yang sempat saya trade untuk minggu ini. Okey, kita tengok Australian dollar. Australian dollar berlaku breakout. Okey, berlaku breakout lagi dan masih dalam downtrend lagi. Okey, kalau ikutkan pada hari Isnin lepas ada satu whipsaw juga, di mana berlaku kejatuhan mendadak dalam masa sehari. Okey. Okey, berlaku kejatuhan dalam 300 pip, kemudian berlaku reversal dan jatuh lagi semula, dan apabila price menyentuh area ni dan break, entry sell pun dibuat. Okey, jadi kalau tengok di sini, sebetulnya ia membentuk satu triangle. Okey, di mana triangle ni adalah petanda kepada breakout. Okey, break dekat bawah ni memang lebih kepada sell lah. Okey, dan sebab tu sell dibuat. Okey, sell dibuat sebab berlakunya breakout. Dan kalau tengok dekat daily, price masih lagi meneruskan penurunan, dan signal yang kita lihat seakan signal buy ni. Okey, mungkin ada yang berpendapat ini adalah signal buy, tetapi perhatikan juga trend semasa. Okey, trend semasa adalah downtrend dan price rejected sebenarnya di area sini. Okey, moving average ni, dan close di bawah. Okey, kemudian hari berikutnya dia jatuh lagi. Okey, dia jatuh lagi sampailah ke area support sini. Okey, di mana sini jika rejected ia akan naik, tapi apa yang berlaku, ia masih lagi membuat penurunan. Okey, kalau tengok dekat weekly, okey, weekly dah close sebagai bearish engulfing di sini. Okey, jadi ada possible lagi nak turun lagi ya. Jadi kalau tengok dekat monthly, okey, monthly dah berada di kawasan support. Okey, di kawasan support sini, tetapi masih ada satu harga terendah dekat bawah.
Jadi andai kata minggu depan price ni turun lagi, jadi ia masih boleh menjejak ke support yang bawah sini. Okey, jadi untuk ni kalau nak trade, fokus masih sell lagi. Okey, ataupun better elakkan pair yang terlalu jauh trending ni, sebab dikhawatiri ia akan berlaku reversal. Okey, tetapi jika nak trade ni, pastikan perhatikan jika ada chart pattern yang mungkin akan bagi clue di sini, adakah kita akan buy ataupun kita masih lagi selling. Okey, jadi kita tengok pair yang lain lagi. Okey, New Zealand dollar sama trend dengan Australian dollar, di mana ia adalah downtrend. Okey, downtrend juga mempunyai satu candle rejection besar di sini. Okey, tetapi apabila berlaku candle sell, jadi candle sell ini adalah valid dan price drop. Okey, so sampai hari ini dia bounce dekat 6134. Okey, dan lepas ni tidak pasti adakah ia akan naik ataupun dia akan jatuh lagi. Okey, kita tengok dekat weekly. Weekly juga sama dengan Australian dollar, di mana ia close sebagai bearish engulfing, cuma di sini ada satu shadow panjang. Okey, tetapi overall trend masih lagi downtrend, dan ini sudah pun melepasi kawasan support di sini. Okey, tetapi apa yang nak berlaku seterusnya itu agak kurang pasti lagi. Maybe jika break sini dia akan turun lagi. Okey, pastikan letakkan stop loss di kawasan sini jika ingin membuat selling minggu depan. Okey, so kita tengok lagi pair yang lain. Okey, yang sempat saya trade kalau boleh. Okey, Euro JPY. Euro JPY entry buy dibuat. Okey, dan weekly memberikan signal buy di sini. Okey, tetapi trend semasa adalah downtrend. Jadi Euro JPY ni ada persamaan dengan Australian dollar dan juga New Zealand dollar, di mana signal buy sebenarnya terbentuk di sini tetapi downtrend. Okey, jadi ini boleh jadi minggu depan ia cuma naik sedikit dan akan sambung turun lagi. Okey, apapun ia bergantung dengan apa yang berlaku di daily. Jadi daily ni akan menjadi petunjuk utama untuk mengetahui trend dia adakah masih sell ataupun sudah bertukar jadi buy. Jadi kalau nak tengok apakah hint untuk jadi buy, jadi perhatikan trend line yang saya lukis di sini. Jika break dan duduk di atas area support resistance di sini, jadi ia lebih kepada buy. Okey, akan tetapi ia masih ada risiko untuk jatuh. Okey, ia masih ada risiko. Jadi kalau nak buy pair ni, pastikan berlaku breakout lah di kawasan trend line di sini. Okey, jadi kita tengok USD JPY. Jadi USD JPY ni, okey, berlaku satu penurunan. Okey, berlaku penurunan yang agak jauh sebenarnya, tetapi telah pun recover. Okey, bermula dari semalam actually. Okey, telah pun recover dan hari ini masih berterusan naik lagi. Jadi entry buy dibuat apabila price break trend line di kawasan sini. Ini dia satu candle break di situ. Jadi apabila price menaiki harga sini, jadi kita boleh buy lah. Okey, so kalau tengok dekat sini price masih lagi hendak naik. Dan kalau tengok dekat weekly, minggu ni sudah pun rejected di atas kawasan support sini. Okey, rejected di kawasan support ni. Saya cuba padam trend line. Okey, perhatikan. Okey, telah pun rejected. Okey, ini dia kawasan-kawasan dia. So telah rejected dan close sebagai bullish candle. Jadi tengok dekat daily. Okey, daily masih di bawah moving average. Jadi ini sebenarnya masih lagi sell. Dan kalau tengok di sini ada banyak kawasan resistance yang memungkinkan price ni kembali turun, walaupun weekly sudah nampak ada kenaikan. Okey, jadi untuk strong uptrend mestilah berada di atas kawasan sini. Okey, so minggu ni saya sempat buy pair ni sebab adanya breakout di kawasan sini. Okey, kita tengok pair lain lagi. Jadi Euro USD, okey, plan sebetulnya adalah buy, tetapi berlaku reversal.
Okay, plan buy telah pun terbatal. Okay, reason kenapa terbatal sebab candle counter trend berlaku di sini, di mana ini adalah engulfing melebihi daripada candle yang hari sebelumnya. Jadi apabila price retrace ini hanyalah temporary sahaja, di mana ia apabila sampai masanya ia akan mengikuti trend yang telah terbentuk di situ, iaitu sell. Okay, dan lihat jika ia naik, ia sebenarnya hanya bersifat sementara dan sebenarnya ia ingin turun lagi. Okay, ingin turun lagi. Jadi berdasarkan situasi ini, plan adalah sell. Okay, dan hari ini masih lagi meneruskan. Okay, meneruskan sell. Jadi untuk next week, okay, berita penting sini. Okay, menariknya di sini adalah apabila price telah pun break kawasan ni, okay, dan berada di kawasan key support resistance. Jadi saya lihat ni ada potensi untuk lebih kepada downtrend. Okay, so saya lihat P ni ada kemungkinan untuk turun lagi pada minggu hadapan. Okay, yang penting price mestilah rejected di kawasan support resistance yang ditanda di sini. Okay, maksudnya price akan naik dan akan kembali turun. Okay, GBP CAD P yang pada minggu ini sebenarnya dijangkakan naik. Okay, ia memang naik, tetapi naik itu sebab ada gap. Kemudian berlaku satu candle counter trend di sini dan sell trade pun dibuat. Okay, sell trade dibuat sebab sini sudah ada signal reversal. Okay, tetapi pada waktu ini ia masih lagi respect moving average di sini, dan saya lihat kalau di H4 ini ada satu signal buy. Jadi trade ni better ditutup lah. Okay, saya biarkan trailing stop loss menutup trade ini. Okay, kita lihat lagi pair lain. Okay, pair ini adalah pair yang bertentangan dengan Euro USD. Jadi jika saya sell Euro USD, saya akan buy di USD CHF. Jadi kalau tengok dekat daily, ini counter downtrend. Ini adalah temporary retracement, dan trend kembali naik selepas cukup masanya untuk retrace. Okay, jadi untuk ni tengok dekat weekly, ini hampir sama dengan USD JPY, dan kalau lihat di sini sebenarnya telah pun rejected di kawasan support dan berlaku reversal. Dan tetapi major trend adalah downtrend, jadi kita ikuti saja downtrend. Tunggu price retrace area-area ni dan lihat apa yang akan berlaku. Okay, last CAD JPY masih belum tutup gap lagi. Okay, tetapi price telah pun reverse. Tetapi jika lihat sini seakan signal sell, jadi ini mungkin minggu depan barulah tutup. Okay, tetapi ya kalau tengok weekly, okay, signal buy actually sini ni bullish pin bar. Okay, tetapi dekat daily ni masih belum closing sepenuhnya. Jadi saya fikir jika price boleh kekal close di area atas ni, jadi adalah possible ke atas ini. Kan, tetapi perlu diingat major trend sini adalah downtrend, jadi ada possible dia turun lagi. Okay, kenapa mesti turun bukan naik? Jawapan dia cukup mudah. Sebab kita belajar untuk trade tutup gap ni. Kalau gap bawah macam ni kita buy, percayalah di luar sana manipulator market ni mereka akan open opposite dari apa yang kita buat untuk buat trader itu kerugian. Jadi walaupun ada kemungkinan tutup ni, kita kena sentiasa berhati-hatilah. Okay, dan paling penting kalau dah profit, okay, bolehlah tutup trade tersebut. Okay, bolehlah tutup trade tersebut. Okay, sampai di sini dulu untuk video pada hari ini. Jadi saya ucapkan terima kasih sudi mengikuti perkembangan video-video yang disiarkan di channel YouTube Pullback. Okay, bagi yang baru mengikuti siri video ini, jangan lupa untuk subscribe. Okay, jangan lupa menyertai channel untuk update artikel terkini ataupun signal-signal terkini. Okay, jadi saya ucapkan terima kasih. Kita jumpa lagi di video yang
akan datang. Sekian, terima kasih.